Kızım sen her şeyi baştan bir anlatsana bana. Mahur, iyi misin? İyiyim abicim. İyiyim, merak etme, gayet iyiyim. Ne öğrenebildiniz baba? Kimmiş bu adamlar? Ne bileyim oğlum ben. Polisler bulmadı mı? Ya emniyetten daha şimdi geldik. Bulacağız diyorlar. Bulurlar inşallah. Aziz ne oluyor? Mahur silahlı saldırıya uğramış. Ne? Nasıl yani? Aşkım iyi misin? İyiyim Firuzan, iyiyim. Geçti gitti, sağ ol. Nerede oldu peki? Ha, nasıl oldu? Fotoğraf çekiyordum. Adamın birini öldürdüler. Sonra da beni gördüler, benim peşime düştüler işte. Nasıl kurtuldun peki? Kaçtın mı? Adamın biri yardım etti. Hangi adam? Bilmiyorum, tanımıyorum adamı. Neyi biliyorsun Mahur? Saldıranları bilmiyorsun, kurtaranı bilmiyorsun. Neyi biliyorsun? Abi ben bugün az kalsın öldürülüyordum. Sen farkında mısın? Sence şu an beni sorguya çekmenin sırası mı gerçekten mi? Tamam canım, çekiyorum çünkü o adamları bulmamız lazım. Abin doğru söylüyor Mahur. O adamları bulması lazım. Hepsini şirketinde işe alıp sabaha kadar çalıştırması lazım. Kürek mahkumu gibi. En sevdiği şey. Ne alakası var şimdi konumuzla? Hem şu haline bak be abi. Saat daha kaç? İçerisi leş gibi koktu. Abim, Canım. çok mu içtin sen yine? Biraz uzanmak ister misin? Uzanmak istemiyorum. Uyumak da istemiyorum. Uyuyunca içemiyorum. İçmeyince sarhoş olamıyorum. O zaman da hayat çekilmez oluyor. Sen bir gelsin. Sen iyi misin? Yani biraz korktum tabii ama şu anda iyiyim. Şimdi söyle bakalım bana. Seni kurtaran bu gizli kahramanın pelerini var mıydı? Yoktu. Bayan deyip durdu bana, biliyor musun? Bayan mı? Bayan. Alaturka bir kahraman. Sanki tam eksikliğini hissettiğimiz şey. Geçmiş olsun. Korkma. Baban yanındayken kimse senin saçının teline zarar veremez. Asla. Biliyorum babacığım. Hadi uyu. Çok zor bir gün geçirdin. Tamam. Sen de uyu ama. İyi geceler. İyi geceler. Sen gece olunca başını yastığa koy bakalım. O zaman göreceğim ben seni.